wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadiratul muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wa bil khusus dumateng syekhul kiram Rama Kyai Haji Muntaha wa ahdihi ngkula ta'dimi lan dumateng rencana-rencana santri hafalan ngkula sayangi lan kula hormati dan boten supen dumateng sedanten ingkang hadir wal majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanda awal sangat monggo kita nyaosaken rasa syukur kita nyerasanipun Allah Subhanahu wa taala kala wasan alhamdulillah lan mugi-mugi salat salam tetep kunjuk untuk nyerasanipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salatipun punika ndadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan pinaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kepal malih kita teng ngaos kitab Al-Hikam. Ngaos dinten Kamis malam Jumat. Yang pundi sakniki jadwalipun ngaos Al-Hikam kanthi kebetulan langsung mawon kita mulai ngaos dulu kita niki. Sakdereng kita mulai ngaos monggo kita toto niat kita niati kalian niat ingkang ikhlas dan mugi-mugi kita senantiasa beneran keikhlasan. Amin. Saat ini dugi maqala skandal 6 kana Allahu wala syai'a ma'hu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bihi wa ulumihi fid darin amin. Kana Allahu wala syai'a ma'hu. Wa wal an ala ma alaihi kana. Kana enten sinten Allah Gusti Allah. Wala syai'a lan ora ana siji-wiji ku maujud ma'hu ing dalem sertane Allah. Yakni ngrasake sinten benadim anna hadza ing sak temene ikilah keadaan iku haluman keadaane wong Sulaiman huwa kang utawi man iku mutahaqqikun wong kang mapan bimaqamil fanai ing dalem makom fana wa huwa lan utawi makom fana iku adamu ru'yatihi ora ana ningaline man ghairu maulahu ing sakliyane pangerane man. Wis. Wa wal an halaman 303 nggih sing tasik motosi. Wa wal an lan utawi Allah wa wal utawi Allah al ana ing dalem mangsa saiki iku alama ing atase perkara silai ma'alahi kang ing atase ma kana ana sinten Allah. Ai inal amra tegese sak temene perkara alladzi ya perkara sila alladzi hasala kang hasil lidzalikal musyahidi maring mengkono-mengkono wong kang nyawang iku wa huwa lan utawi alladzi iku ana wujuda sak temene wujud al haqiqiyah kang hakiki iku lahu tetep kagungane Allah Subhanahu wa taala wa khairuhu lan utawi saliyane Allah iku la wujuda ora ana wujud iku maujud lahu kedue khair. Huwa utai wujud iku al wasfu sifat al mutahaqqiqu kang nyoto lahu kagungane Allah Subhanahu wa taala. Fil waqi'i ing dalem kenyataane. Wa adamu idraki zalik wa adamu idraki zalika lan wa adamu idraki zalika lan utawi ora onone nemune mengkun abad lahu maring sifat wujud qabla dzalika ing dalem sak durunge fana iku innama huwa angin mestine utawi abad iku li wujudil hijabi karena wujude hijab faqauluhu mangko utawi dawuhe Mbah Musannaf rupane wa huwal an iku ai inda musyahadati hadza saliki tegese ing dalem nalikane musyahadae ikilah salik lahu maring Allah ala hadzal wasfi ing atase ikilah sifat alama alaihi kana utawi dawa alama alaihi kana iku ai huwa tegese utawi Allah iku muttasifun persifatan bi kelawan wujud fil waqi'i ing dalem kenyataane wis bilang wa qabla idrak wis bilang wa qabla idraki hadzal musyahidi lan ing dalem sadurunge wa qabla idraki hadzal musyahidi lan ing dalem sadurunge nemune ikilah musyahadah
lahu maring wong kang musyahada lahu maring Allah. Lakin adamu idrakihi, tetapi ne ora ana nemune abet zalika ing mengkono-mengkono sifat wujud iku innama huwa angin mestine utawi ora nemu Adam iku lil hijabi krana ana hijab alqaimi kang jumeneng bi kelawan abet. Sampun artosipun maqala sekondoso 6 Yes. Kana Allah wala syai'a ma'hu, yakni an hadza halu man huwa mutahaqqqiqun bi maqamil fana. Matane kana Allahu wala syai'a ma'hu wa huwal an ala ma'alaikana. Allah itu ada dan tidak ada sesuatu yang menyertainya. Dan Allah sekarang itu sama seperti halnya Allah sejak zaman azali. Kana Allahu wala syai'a ma'hu, Allah ada dan tidak ada sesuatu yang menyertainya, yakni anna hadza haluman huwa mutahaqqiqun bi maqamil fana. Yakni sesungguhnya keadaan ini itu merupakan keadaan orang yang sudah mapan, yang sudah menempati makom fana. Wa huwa adamu ru'yatihi ghairu maulahu. Makom fana ialah suatu makom yang sudah tidak lagi melihat kepada selain Allah. Hanya bermusyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang dilihatnya. Wa huwal an ala ma'alaikana, dan Allah ada dan Allah sekarang itu tetap sama seperti sejak zaman azali. Sebagaimana zaman azali. Dan Allah sekarang itu tetap sama sebagaimana zaman azali kala. Ai innal amra alladhi hasala dzalikal musyahidi wa huwa anal wujudal haqiqiyya lahu subhanahu wa ta'ala. Yakni sesungguhnya perkara yang didapatkan oleh orang yang bermusyahadah, yaitu sesungguhnya perkara wujud yang hakiki itu hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Wa khairuhu la wujuda lahu. Dan selain Allah itu tidak mempunyai wujud baginya. Huwal wasful mutahaqqiqu lahu subhanahu fil waqi'. Dan sifat wujud ini itu merupakan sifat yang nyata bagi Allah di dalam realita, dalam kenyataan. Wa adamu idraki dzalika lahu qabla dzalik. Dan seseorang tidak menemukan sifat, dan seorang hamba tidak menemukan sifat wujud ini, itu disebabkan karena dia itu belum menempati makom fana. Iku innama huwa liwujudil hijabi. Disebabkan karena dia itu masih terdapat hijab pada dirinya. Faqauluhu, maka adapun dawuh Mbah Musonaf yang berbunyi wa huwal an, yaitu inda musyahidi hadza saliki lahu ala hadzal wasfi. Yakni tatkala seorang salik itu bermusyahadah kepada Allah terhadap sifat wujud ini. Sedangkan dawuh Mbah Musonaf yang berbunyi ala ma'alaikana itu berarti ai huwa muttasifun bihi fil waqi'. Yakni Allah itu mempunyai sifat wujud di dalam kenyataannya, di dalam realita. Wa qabla idraki hadzal musyahidi lahu, dan Allah itu mempunyai sifat wujud semenjak sebelum seorang salik itu bermusyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum seorang bermusyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga mengetahui bahwa sifat wujud hanyalah Allah, niku sebelum itu, sebelum mereka bermusyahadah, Allah niku sampun mempunyai sifat wujud. Lakin adamu idraki dzalik innama huwa lil hijab alqaim bihi. Akan tetapi seseorang hamba tidak menemukan sifat wujud Allah sebelum dia fana, itu hanyalah disebabkan karena ada hijab yang berdiri tegak di hadapan orang tersebut. Ganten. Contoh niki napa makalah berat, langsung mawon lanjut teng makalah berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala nuli dawuh sinten Mbah Musannaf. Ing dawuh la tata'adda niyatu himmatika ayyuhas salik ila khairihi bi an tatawajjaha ila khairihi litahsili hajatika ila khair. La tata'adda, ojo ngelangkai, ojo ngliwati. Ojo ngelangkai sayawon sami kenging. La tata'adda ojo ngliwati sapa sira, la tata'adda ojo ngliwati apa niyatu himmatika, niat sejo sira ayuhas saliku hesalik ila khairihi maring sakliyane Allah.
bi an tatawajjaha kelawan yen to madhep sapa sira ila ghairihi maring saliyane Allah litahsili hajatika krana ngasilake hajat sira bal utlub balik nyupriya sapa sira hawa ijaka ing pira-pira hajat sira minhu saking Allah. Fal karimu mongko utawi zat kang maha dermawan iku la tatakhattahu ora ngelangkai hu ing al karim opal amalu angen-angen. Fal himmatu mongko utawi sejo al aliyatu kang luhur iku tak nafu wegah apa himmah min raf'i hawa ijika saking ngaturake pira-pira hajate hajat sira ila khairi karimin maring sakliyane zat kang maha mulya. Wala ndiwes. Wala karimalan ora ana wong kang mulya iku maujud alal hakikati ing atase hakikate illallahu kejaba Allah. Idil karimu krana utawi zat kang lumo, zat kang dermawan. Huwa utai al karim iku alladzi zat sila alladzi idza qadara. Tatkala ni kuwasa sapa alladzi sapa al karim mawon. Idza qadara tatkala ni kuwasa sapa al karim afa mongko ngapura sapa al karim. Wa idza wa'ada lan tatkalane janji sinten al-karim wafa mongko nuhoni sinten al-karim. Wa idza a'ta lan tatkalane paring sinten al-karim zada mongko nambahi sinten al-karim ala muntaharaja ing atase katok-katoke kang den arep-arep. Wala yubali lan ora peduli sinten al-karim kam ing pira a'ta paring sinten al-karim wala liman lan ora peduli liman maring wong silaiman akto kang paring sinten Allah ing man. Wa idza jafal lan tatkalane nduka sinten al-karim ataba mongko ngilingake kelawan lembut sinten al-karim. Wa mastaqsolan ora njero-njeroake sinten al-karim wala yudayyu lan ora nyanyiake sinten al-karim man ing wong Sulaiman ladza kang ngungsi sinten man bihi kelawan Allah wal tajaa lan amrih perlindungan sinten man wal tajaa lan amrih perlindungan wa yaghnihi lan nyogyake sinten Allah hi ing man anil wasaili saking pira-pira lantaran wa syufa'i lan wong kang nulungi. Wa hadhihi lan sifatu lan utawi ikilah sifat. Iku la yastahiquha orang hai sinten alladzi ha ing hadhihi. Hakikatan ing dalam hakikate illallahu sapa illallahu kejaba Allah. La yastahiquha orang hai ha ing hadhihi hakikatan dalam hakikate sapa ilallahu kejaba Gusti Allah Subhanahu wa taala. Fayambahi mongko prayoga apa Allah tatakhattahu ora yen to orang nglewati hu ing Allah apa amalul mukminina pira-pira angen-angene wong kang arep-arep ila ghairihi maring sakliyane Allah. Wa lam lan warwa sapa sira ana talaba sak temene panyupre minal khalqi saking makhluk al munafi kang bertentangan lil ubudiyati maring sifat kehambaan huwa ya talab iku at-talabu permintaan panyupre minhum saking khalq ala wajhil iktimati ing atase wajah tetanggenan alaihi ing atase khalq wal istinati lan bersandar lan sumindih ilahi maring khalq
Wal khuflati lan khuflah lan lalai fi hali talabi ing dalem tingkah nyuprih anillahi saking Allah taala. Ama talabu anapun utawi panyupri minhum saking khalq min haitsu kaunihim saking sekira onone khalq iku asbaban pira-pira sebab wasa itolan pira-pira lantaran malik timati dalam sertane tetanggenan finailil matlubi ing dalam merkoleh perkara kang den suprih tetanggenan Allahi ing ngatasi Allah wa ru'yati annahu lan ningali sak temene Allah iku al mu'ti zat kang paring falaisa mengko ora ana apa tolab iku munafian bertentangan lil ubudiyati maring sifat kehambaan. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Artosipun la ta'ata niyatu himadika yuhasalik ila khairihi. Janganlah niat keinginan kalian wahai murid itu kalian haturkan, kalian sampaikan kepada selain Allah. Dengan menghadapmu kepada selain Allah agar mereka itu menghasilkan, memenuhi hajat-hajatmu. Akan tetapi hendaknya carilah hajat-hajatmu itu, mintalah hajat-hajatmu itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Fal karimu la tatahаттahul amal. Maka adapun al-karim dan yang maha dermawan itu tidak bisa dilangkai, tidak bisa dilewati oleh keinginan. Maksudnya tidak ada harapan apapun yang tidak bisa ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang bisa melangkai Allah. Maksudnya buatan enten sesuatu yang tidak bisa dilakukan oleh Allah. Semuanya bisa. Terus haturkanlah semua hajat-hajat kita tentang Allah Subhanahu wa taala. Fal himatul aliyatu ta'nafu min raf'i hawaijika ila khairi karimin. Maka adapun himmah yang luhur itu enggan untuk meminta hajatnya kepada orang yang tidak mulia, orang yang tidak dermawan. Dan pada hakikatnya tidaklah ada orang yang dermawan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Pada hakikatnya mboten enten tiyang sing dermawan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kanten orang dermawan pun niku saged dermawan nggih kanten kedermawananipun Allah Subhanahu wa taala. Kanten digerakkan kali pangeran. Idzil karimu waladzi idza qadara afa wa idza wa'ata wafa wa idza a'ta zada ala muntaharaja. Karena al-karim orang yang dermawan itu ialah orang yang tatkala dia mampu untuk membalas akan tetapi dia memilih untuk memaafkan, dan tatkala dia berjanji maka dia akan memenuhi, menepati, dan tatkala dia memberi maka ia akan menambahi lebih dari batas yang ia harapkan. Dan dia tidak peduli berapa banyak sesuatu yang ia berikan, dan dia tidak peduli kepada siapa orang yang dia beri. Dan tatkala Al-Karim ini marah, maka niscaya ia akan mengingatkannya dengan lembut dan tidak memperpanjangnya. Wala yudayyi'u man ladha bihi wal taja'a. Dan Al-Karim ini tidak pernah menyia-nyiakan orang yang meminta pertolongan dan meminta perlindungan kepadanya. Pasti ditolong, boten nate dijarakan. Dan wa ya'nihi 'anil wasail wa syufa'a. Dan Al-Karim, orang dermawan, ini akan ketika minta kepada beliau, akan Al-Karim ini, Allah ini akan senantiasa mencukupkan orang tersebut, maksudnya mencukupkan, akan menjadikan orang yang meminta kepada dirinya, Allah akan menjadikan orang yang minta kepada dirinya itu kaya. Dalam artian kaya mereka tidak butuh, akan menjadikan orang tersebut tidak butuh terhadap wasilah dan penolong. Maksudnya dong mereka, kenapa ya? Tatkala Allah niku berkehendak untuk menjadikan orang niku, untuk membantu orang niku tanpa melalui wasilah, tanpa melalui orang lain, niku Allah mampu. Yang damel mampuan. Tapi niki bukan bermaksud untuk menafikan nggak butuh wasilah, nggak butuh wasilah-wasilahan. Wasilah tetap butuh. Niki hanyalah berlaku bagi orang-orang yang mencapai makom-makom tertentu mawon. Kados dene kisah Nabi Ibrahim niku. Ketika didugeni malaikat mboten purun. Butuhnya namung untuk pangeran. Terus niki kaya, tidak butuh terhadap wasilah dan penolong, niki hanyalah makom-makom tertentu mawon.
Bukan berarti menafikan tidak butuh wasilah, tidak butuh penolong. Tetap butuh bagi orang-orang yang dereng mencapai makomnya. Wa hadhihi sifatu la yastahiquha haqiqatan illallah subhanahu wa ta'ala. Dan sifat-sifat dermawan ini, sifat-sifat yang dihaturkan tadi, itu tidak ada yang mempunyai pada hakikatnya kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Maka sepatutnya angan-angan orang yang berangan itu tidak menghaturkan, hendaknya dia tidak menghaturkan itu semua kepada orang lain, kepada selain Allah. Dan ketahuilah bahwa sesungguhnya permintaan kepada makhluk yang bertentangan dengan sifat kehambaan itu ialah permintaan yang disertai dengan bersandarnya hati kepada mereka dan juga lalai tatkala dia minta pertolongan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Permintaan kepada orang lain yang bertentangan dengan sifat kehambaan gitu niko, tatkala dia meminta kepada orang lain, meminta bantuan kepada orang lain, terus dia itu menyandarkan permintaan itu kepada orang tersebut, dan kemudian dia itu lalai kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa pada hakikatnya ia hanyalah sebuah wasilah mawon. Hakikatnya aku minta bantuan kepada Allah melalui wasilah orang ini. Nah, tatkala orang itu meminta pertolongan kepada orang lain, dia itu hoflah terhadap keyakinan macam ngeten niki. Inilah permintaan yang bertentangan kali sifat kehambaan. Adapun permintaan kepada makhluk yang hanya sebatas menjadikan makhluk itu hanyalah sebab-sebab dan wasilah-wasilah, disertai dia itu bersandar di dalam peroleh apa yang ia minta, bersandar kepada Allah dan memandang bahwa memandang punya keyakinan bahwa yang memberi hakikatnya adalah Allah, maka permintaan demikian ini itu tidak bertentangan dengan sifat kehambaan. Terus nyuwun tolong datang menungso yang kita niki tetap tetanggenan, tetap bersandar bahwa hakikate aku njaluk tulung pangeran iki hanyalah wasilah tok, mongko niku mboten napa-napa. Mboten bertentangan kalian sifat ubudiyah. Dilajengaken bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala nuli dawuh sinten bae musannaf ing dawuh la tarfa'anna ayyuhal murid ila khairihi hajatan. La tarfa'anna ojo ngaturake temen sapa sira ayyuhal muridu he murid ila khairihi maring saliyane Allah hajatan ing hajat ai faqutan tegese kesempitan au nazilatan utawa belai nazalat kang nurunake bika kelawan sira nazalat kang temurun apa nazilah bika kelawan sira aila tatawajjah tegese aja madhepake sapa sira fi zawaliha ing dalam ilangi hajat ilang khairihi maring saliyane Allah wa tadlubu lan muri sapa sira minhu saking Allah ayar fa'a wa tadlubu lan muri sapa sira minhu saking sinten khair ayar fa'a ingin to ngangkat sapa khair ha ing hajat angka saking sira fa'in nantil kal faqota mongko sak temene mengkono kesempitan awin nazilata utawa belai iku huwa utawi Allah iku muriduha zat kang nurunake ing huwa utawi Allah iku muriduha zat kang nurunake hajat faqat alaika ing atase sira ay munziluha tegese zat kang nurunake hajat faqat bika kelawan sira fa kaifa mongko hale kaya apa yarfa'u ngangkat sapa khairu saliyane Allah ma ing perkara silain makana kang ana sinten Allah iku huwa utawi Allah lahu maring ma iku wadian zat kang nyeleh. Huwa krana utawi Allah iku al-khalibu ing dalem iku al-khalibu zat kang maha mendominasi alladzi la yaghlibu kang ora ana kang bisa dominasi hu ing Allah apa syai'un suci-wici. Wa aidun lan halimane man utawi sapane wong iku layas tatiu ora kuwasa sapa man ayar fa ing yen to ngangkat sapa man hajatan ing hajat an nafsi saking awak dhewe man idza nazalat tatkala temurun apa hajat bihi kelawan man fa kaifa mongko hale kaya apa yastatiu kuwasa sapa man ayakuna ing yen to ana sapa man laha maring hajat an khairihi saking sakliyane man iku rafian wong kang ngangkat ai fa yastahilu tegese mohal apa zalika mengkono ngangkat li thubuti ajzihi krana tetepe apese man wa fihi lan lemai man wa hasiluhu lan utawi kesimpulane iku annalil marfu'i
sak temene iku tetep keduwe wong kang den aturi sapa ilahi al hawa ija ing pira-pira hajat lam yatawassal ora tumeka sapa marfu ilaiha maring hajat walau kana malikan lan senajan ana sapa marfu iku malikan raja wala syakalan ora ana kemamangan iku maujud apa ana nafsu wala syakalan ora mamang apa ana nafsahu sak temene napa namine awak dhewe ne marfu iku habu luwih demen ilahi maring nafsah min hoiri saking saliyane nafsah falau kana mongko lamun ana lahu kedue marfu apa kudratun kemampuan ala nafi hoirihi ing atase aweh manfaat marang liyane nafsah la nafa'a mongko aweh manfaat sapa marfu nafsahu ing awak dhewe ne marfu falazima mongko tetep apa azhu apese marfu an nafi ghairihi saking manfaati liyane wong liyane marfu itma krana utawi perkara silaima ba'dal ajzi kang ing dalem sakwise apese ingkang ing dalem sakwise apes an naf'in nafsi saking aweh manfaat awak dhewe ne iku azun apes fayakunu mongko ana iku min kilatil akli tetep setengah saking gedhe akal apa ta'alluquka gumantungi sira fi hajatika ing dalam hajat sira biman kelawan wong Sulaiman huwa kang utaiman iku muhtajun wong kang butuh mis luka padani sira kang padani sira sampun Bismillahirrahmanirrahim artosipun janganlah wahai murid janganlah kamu itu mengadukan hajat-hajatmu kepada selain Allah yakni janganlah kamu itu mengadukan kesempitan atau musibah yang menimpamu kepada selain Allah. Yakni janganlah kamu itu menghadapkan di dalam janganlah kamu menghadapkan supaya selain Allah itu menghilangkan hajat-hajatmu, menunaikan hajat-hajatmu. Dan kamu meminta kepada mereka agar mereka itu mengangkat hajat-hajat itu dari dirimu. Karena sungguhnya kesempitan atau musibah itu semua adalah Allah yang menurunkannya kepadamu. Maka bagaimana mungkin orang lain sesuatu selain Allah itu mampu mengangkat hajat-hajat tersebut dari dirimu, sedangkan yang mendatangkan hajat itu adalah Allah, yang menaruh hajat itu kepadamu adalah Allah. Itu semua enggak mungkin. Karena idhuwal ghalibu alladzi la yaghlibuhu syai'un. Karena Allah itu adalah zat yang maha mendominasi, zat yang maha mengalahkan segalanya. Tidak ada sesuatu yang lain yang mampu mengalahkan Allah. Barang siapa seseorang itu tidak mampu untuk memberikan manfaat kepada dirinya sendiri, barang siapa seseorang itu tidak mampu untuk mengangkat hajat-hajatnya dari dirinya sendiri, tatkala dia itu tertimpa suatu kebutuhan, maka bagaimana mungkin dia itu mampu untuk mengangkat hajat-hajat orang lain? Ai fastahilu dzalik. Yakni yang demikian itu orang lain mengangkat hajat-hajat orang lain itu merupakan kemustahilan, mustahil mereka itu mampu melakukan tersebut karena tetapnya kelemahan dan ketidakberdayaan orang tersebut pada dirinya. Kesimpulannya adalah sesungguhnya orang-orang yang kita sambati, orang-orang yang kita mengadu kepadanya itu tidak akan mampu untuk menunaikan hajat-hajat kita meskipun orang tersebut itu seorang raja. Dan sudah tidak diragukan lagi bahwa sesungguhnya dia, orang yang kita sambati, orang yang kita mengadu kepadanya itu lebih mencintai dirinya sendiri daripada diri orang lain. Maka jikalau dia itu punya kemampuan untuk memberikan manfaat kepada orang lain, niscaya dia akan lebih terdahulu
memberikan manfaat untuk dirinya sendiri. Falazima ajzuhu an nafi ghairihi. Maka tetaplah kelemahan, ketidakmampuan untuk memberikan kepada orang lain. Maka tidak diragukan lagi bahwa orang yang kita sambati, orang yang kita mengadu kepadanya, dia itu lebih mencintai dirinya sendiri daripada diri orang lain. Andaikan dia itu punya kemampuan untuk menghasilkan, menunaikan hajat-hajat, niscaya dia akan menunaikan hajat dirinya sendiri. Tapi nyatanya dia yang nggak ada hajat. Maka tetaplah ketidakmampuan untuk menunaikan hajat orang lain. Karena tidaklah tersisa setelah ketidakmampuan untuk memberikan manfaat untuk dirinya sendiri kecuali ketidakmampuan. Dalam artian yang damel kata lintu, tidaklah seseorang itu tidak mempunyai uang 1.000 di dompetnya kecuali yang tersisa adalah kemiskinan. Dalam artian tatkala dia itu tidak mampu untuk memberikan manfaat kepada dirinya sendiri, maka yang tersisa dari dirinya adalah ketidakmampuan. Enggak mungkin mana orang itu mampu untuk memberikan manfaat kepada orang lain. Wong dewe memberikan manfaat kepada dirinya sendiri enggak mampu, omanen wong lain. Ini ngoten lah. Maka termasuk daripada sedikitnya akal, yaitu bergantungnya dirimu di dalam urusan menghasilkan, mewujudkan hajat-hajatmu, kamu gantungkan itu semua kepada orang yang berhajat seperti halnya dirimu. Termasuk sedikitnya akal yang kita bergantung di dalam mewujudkan hajat-hajat kita gantung akan datang tiang lintu, yang kampung di tiang lintu niku enggak ada hajat juga, yang mana dia juga bingung untuk mewujudkan hajat tersebut. Ini ngoten lah. Niki napa namine teng Sarah Iqadil Himam. Teng mangkola niki niku dijelasaken. Min qillati haya'il insan ayarfa ila ghairihi ma anzalahu alaihi haqqu ta'ala. Di antara sedikitnya malunya manusia kepada Allah, itu adalah ia menghaturkan hajat-hajatnya kepada orang lain. Di antara sedikitnya malunya seorang manusia kepada Allah, nggih punika mengadukan hajat-hajatnya kepada orang lain. Niku termasuk sedikitnya malu kepada Allah. Lajeng di antara bahaya ketika mengadukan hajat-hajat kita datang tiang lintu. Nggih punika niki tentang kitab Iqadul Himam. Wa qala ba'dul arifin minallahi anhum illa li fi naumi kal yaqdu aw yaqdu kan naum. Sebagian arifin itu ngendikan, dikatakan kepadaku tatkala aku itu tidur, tatkala saya itu tidur seperti halnya terjaga, atau seperti halnya terjaga, seperti halnya tidur. Dalam artian niki setengah sadar lah. Atau sing ngeten niki. Ini setengah sadar niki. Tidur yakdoh kan naum au naum kayakdoh. Ngene ya. Masuk. Nggih, kata jenengan iki asal wangsit napa jenengan nggih? Ngoten lho. Lah niku Pak Arifin niku dibisiki ketika setengah sadar, ketika film atau niku setengah sadar niku dibisiki. La tubdiyan nafaqatan fa'udhaifuha 'alaika. Janganlah kamu itu menampakkan kesempitan, kesulitan hidupmu kepada orang lain. Maka jika kamu melakukan itu semua, fa'udhaifuha 'alaika, maka aku akan melipat gandakan kesusahan itu kepadamu. Tatkala kamu itu mengadukan, menampak-nampak, aku kan ada duit sama sebagainya, ditampak-tampakaken ngoten, kesusahan ditampak-tampakaken, mongko niscaya aku akan melipat gandakan kesusahan yang kamu alami. Mukafa'atan lisu'i adabika wa khurujika ila hati ubudiyatika. Sebagai balasan atas buruknya adabmu dan karena kamu telah keluar dari batasan-batasan sifat kehambaan. Terusnya mengadukan kepada orang lain ini merupakan sul adab. Nah, balasan saking niku akan dilipat gandakan kesusahan niku. Niki dawuhipun tiyang arifin ketika tilem atau niku angsal tilem setengah sadar mireng niki, mireng swara niki. Inna ma ibtalaituka bil faqati litafazzu'i ilayya minha wa tadarra'u biha ladayya wa tatawakkalu fiha alayya. Sesungguhnya aku mengujimu dengan kefakiran, dengan kesulitan hidup, itu agar kalian itu berlindung kepadaku dari perkara tersebut, dan agar kalian itu berendah hati kepadaku, agar kalian itu bertawakal kepadaku. Niku tujuan Allah menguji kita dengan kesulitan-kesulitan hidup, supaya kita ini balik teng pangeran. Intine niku.
Terus mungkin ketika seorang niku mengalami kesusahan, lah kok terus-terusan niki, kesusahan ini terus-terusan utawi bertambah malahan. Mungkin saged ugi gara-gara niki, gara-gara kita nih kata sambat tentang menungso tapi mboten nate sambat tentang pangeran. Akhirnya dilipat gandakanlah kesusahan niku gara-gara sul adabe kita tentang pangeran niku. Padahal saya tentang mriki niku kalau wau dijelasaken Allah mendatangkan kesusahan, kemiskinan, cobaan niku supados kita niki tenang, supados kita niki ndep-ndep tawakal dhateng pangeran. Jatuh niku tujuane. Tujuan Allah mendatangkan niku semua. Tapi kebanyakan nungso niku malah merespon ingkang bertentangan dengan napa ingkang dikarepi kalian pangeran. Malah ngeluh, malah mados hiburan lintuh, malah sambat pundi-pundi. Akhirnya niku lah akibatnya dilipat gandakan. Tapi bagi tiang sing faham datang maksud Allah maring itu ujian niku semua, maring kesulitan hidup. Mereka yang faham itu bakal menganggap kesulitan niku sebagai hari raya. Kata di saat kesulitan niku merupakan kemenangan melawan hawa nafsu. Kata nafsu bakalan terhinakan ketika mengalami kesulitan. Yen terus kita bingkam kados nganten tenan terus kula. Terus kita bingkam terus nganten. Urudul faqati ayatul muridin. Datangnya kesulitan, datangnya kefakiran itu merupakan hari raya bagi murid. Bahkan wonten teng kitab Tambil Muhtarin niku ugi dijelasaken. Di antara akhlaki para ulama salaf ingkang soleh niku beliau niku senantiasa bergembira tatkala tertimpa kefakiran, tatkala tertimpa kesulitan hidup, mereka niku berbahagia. Lan justru bakalan sedih tatkala mereka itu kaya. Ketika kaya malah sedih. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum syururuhum bil fakri wa dhaiqil ma'isah. Di antara akhlak ulama salaf niku berbahagia tatkala tertimpa kefakiran dan kesulitan hidup, wa hum bil hina idza aqbala. Dan dia itu susah tatkala mereka itu mendapatkan kekayaan. Susah lah malah sugih, seneng malah tatkala gak duwe. Niku ulama salaf itu sekali. Yang cocok. Yeah. Nawa lajeng Imam Sya'rani Abdul Wahab Sya'rani ini ngelajengaken ketika mengisahkan kisah-kisah ulama salaf sing bahagia dengan kesulitan hidup. Beliau saja kados ngaten. Walihadzal khuluq tabiat karakter bahagia dengan kefakiran itu ladzatun adimatun. Itu kenikmatan yang agung. Asyaddu min ladzatil hina kama dzukna dzalik. Itu nikmat bahagia dengan kefakiran itu merupakan kenikmatan yang agung yang lebih nikmat daripada kekayaan, daripada nikmatnya kekayaan yang pernah aku rasakan. Sing biasa gak nyekel duit batin, jare sapa? Wes loro kabeh kok ngene. Enak endi? Lah niku napa? Dawuh niki dawuhipun Abdul Wahab Sya'rani, tapi enten lanjutane niki. Enten lanjutane pun dipotong saking niku. Nentang tenan, gak percaya lu. Aku wis buktino. Loro kabeh. Enten lanjutane, dawuhipun Abdul Wahab Sya'rani enten lanjutane, walakin la tahsulu tilkal ladzah illa liman kamula zuhduhu fid dunya. Akan tetapi kenikmatan bahagia dengan kefakiran itu tidaklah didapatkan kecuali hanyalah bagi orang-orang yang sudah sempurna zuhudnya di dalam urusan dunia. Terus saya lah sampun zuhud yang urusan dunia, monggo akan merasakan nikmatnya fakir. Terus saya lah dereng napa ngerasakan nikmatnya fakir aja ngaku-ngaku zuhud. Tengah. Terus kefakiran itu jatuh sing nikmat. Kefakiran itu jatuh sing nikmat, bahkan nikmatnya niku ladzatun azimatun asyaddu min ladzatil hina. Lebih nikmat daripada lezatnya hina. Cuman sayange niku namung saged diraosaken bagi tiyang-tiyang sing estu zuhud datang perkawis duniawi. Bahkan enten kisahipun Ibrahim bin Adham. Beliau Ibrahim bin Adham niku saking zuhude beliau, saking sampun merasakan kenikmatan niki. Niku nate enten salah setunggalipun tamu dugi datang sowan datang Ibrahim bin Adham. Assalamualaikum waalaikumsalam. Tamu niki mbeta yatra 1.000 dirham. Pokok niku lak dikonvert niku puluhan juta. Kula wau browsing tapi dirham Uni Emirat Arab. Niku lak dikonvert nang Indonesia nang rupiah niku 39 juta. Mbeta yatra samonten di sungkemaken teng Ibrahim bin Adham. Niku langsung duka niku. Ibrahim bin Adham niku langsung duka. Beliau ngendikan turidu antam huwa ismi min diwani fuqara bidarahimi kahadhi.
Lho, aku mrene iku mek pengen ngetokno jenengku teko golongan wong fakir. Lho kok harus ngaten. Wa tahbasuni an dukhulil jannah qablal aghniyat. Apa kamu mrene mek pengen kate nyegah aku mlebu surga dhisik tinimbang wong-wong sugih. Kan keranten teng hati ini dijelasaken tiang fakir niku masuk surga lebih dahulu daripada orang-orang kaya. Lho kamu iki mrene pengen nyegah aku mlebu surga dhisik wong-wong sugih. Apa kali nyegahi kamu? Akhirnya diusir kalian. Idhab. Ngalion, balik oh. Afakallahu. Semoga Allah mengampuni dirimu. Nah ini ternyata enten pengalaman, enten kejadian tiang nyalami duit puluhan juta ini diusir. Diusir gara-gara niki. Calon merasakan kenikmatan kefakiran. Betul lah. Iya. Saged ditiru nih ya. Saged ditiru. Ya tolong ini mati ditampi ya balik oh. Podo ae lah ini. Lajeng seseorang ingkang mengadukan, lajeng yen wau niku bahayane tiyang sing mengadukan hajat-hajate datang orang lain, datang manusia. Lajeng seseorang ingkang mengadukan hajat-hajate datang Allah Subhanahu wa taala, hanya mengandalkan Allah di dalam mendapatkan apa yang ia inginkan. Mongko tiyang yang berdoa hanya kepada Allah, mengadukan datang Allah, niku doane pasti diijabah kalian Allah. Wonten tentang kitab Qudul Himam dijelaskan, faman talaba hawaija billah qudiyat ma'nan wa illam tukdohisan. Maka barang siapa seorang itu meminta hajat-hajatnya kepada Allah, maka niscaya akan diijabahi. Apa yang ia minta itu secara maknawi. Meskipun tidak diijabahi secara hisi, secara lahiriah mboten ketoke mboten nampak. Tapi cara maknawi niku pasti diijabah. Yen niku ndungane datang pangeran. Wa man talaba hawaija bi nafsihi khaba sa'yuhu wa do'a waqtuhu wa in kutiyat nahmatuhu wa hajatahu. Dan barang siapa seorang itu meminta hajatnya kepada dirinya sendiri, ngandel awake dhewe utawa ngandelaken tiyang lintu, maka khaba sa'yuhu, maka usahanya akan gagal dan akan sia-sia waktunya. Dan wa in kudiyat nahmatuhu wa hajatuhu, meskipun apa yang ia inginkan itu terwujud, tetap niku merupakan suatu kerugian. Usahanya akan merugi, waktunya nggih sia-sia. Katan tetap bernilai negatif teng akhirat mangke. Yen namung mintane niku namung dateng tiang lintu melupakan Allah utawi minta datang awake kiambe ngandelno tenaga kekuatane kiambe. Niku meskipun terkabul apa yang kita inginkan, kita mendapatkan apa yang kita inginkan, tetap nilai negatif ketika teng akhirat mangke. Dados siksa. Tapi lah minta namung datang pangeran meskipun secara lahiriah tidak mendapatkan, tapi itu akan bernilai positif teng akhirat mangke. Lan ciri-ciri seorang ingkang meminta datang Allah, namung minta datang Allah, punika dia zuhud di dalam apa yang ia minta itu. Huwa zuhdu fitil kalam wal istiholu billahi anhu. Ketika seorang minta niku namung datang Allah, dia akan zuhud, tidak menginginkan melupakan apa yang ia minta, dan karena dia itu telah sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita misal nyuwun napa lah sesuatu, kita supe tentang sesuatu niku karena kita sibuk perbaiki diri, mantaskan diri dan sebagainya. Fa idza jaa waqtuhu taqawwana bi idznillah taala. Maka tatkala telah datang waktunya, sesuatu yang kita inginkan itu akan terwujud. Enten pepatah Arab artose mawon supaya anune Arabe bisa saja apa yang kita dapatkan sekarang itu merupakan doa-doa kita yang telah lalu, yang mana kita sudah lupa terhadap doa itu, tapi Allah tidak pernah melupakan doa kita. Yang double status nih. Akan tetapi, napa? Lan ciri-cirine seorang ingkang napa nawene meminta hajat-hajatnya ngandelaken awake dhewe, tiyang niku huwal hirsu wal baju ilahi. Dia akan napa? Tomak terhadap apa yang ia inginkan, akan gebu-gebu untuk mendapatkan apa yang ia inginkan. Fa idza ta'adaru alaihi in qabadu wa tahayyaru alaihi. Maka tatkala dia kesulitan untuk mendapatkan apa yang ia inginkan, maka akan sempitlah dadanya dan akan berubah hatinya. Akhirnya begel ketika mboten terwujud apa yang ia inginkan, dia begel, dia emosi, nyesel dan lain sebagainya. Ngoten lah.
Terus asalkan dungane niku bener pasti dikabulkan kalian Allah secara maknawi. Doane niku merupakan ibadah yang pasti ditampi dening Allah. Tapi bentuk ijabah saking doa niku asalkan kita niki estu-estu datang Allah dungane. Bentuk ijabah saking doane niku tidak selalu berbentuk sesuai dengan apa sing kita minta. Lah tiap kita ndonga niku selalu sesuai dengan apa ingkang kita minta, mongko kesane iradai Allah, kehendaki Allah niku dikalahkan kali kehendaki kita. Koyok niku pangeran namung babune kita mawon. Kita kongkon-kongkon ngoten. Enten niku kadang-kadang Allah niku dalam pengabulan doa, enten kalanya Allah niku mengabulkan sesuai dengan apa ingkang kita pengeni, enten kalane Allah niku menjawab doa niku mboten sami dengan apa ingkang kita pengeni, tapi diganti dengan sesuatu yang lebih baik. Sesuatu yang lebih baik menurut pandangan Allah. Atau dijauhkan musibah, atau digantikan apa lah sing lebih baik. Niku yang tentang hikam niku makalah 103. Niku teng sarai jelas lah niku. Enten hadis Kanjeng Nabi, ma min da'in niki teng kitab Iqdul Imam. Ma min da'in illa wa huwa baina ihda salasin. Tidaklah seorang itu berdoa kecuali dia akan mendapatkan salah satu daripada 3 keadaan. Imma an tu'ajjila lahu talabatuhu. Ada kalanya Allah itu akan persegerakan apa yang ia minta. Donga langsung dikabul. Wa imma ayudakhira lahu thawabuha. Ada kalanya Allah itu akan menyimpan pahalanya di akhirat kelak, untuk akhirat kelak. Wa imma ayasrifa anhu minasu'i mithlaha. Ada kalanya Allah itu menghilangkan darinya suatu keburukan yang setara dengan apa yang ia minta. Terus enten 3 keadaan ini. Ketika seorang ini berdoa, mesti mendapatkan salah satu dari 3 keadaan ini. Tapi saya di dalam pengabulan doa maupun di dalam penolakan, Allah niku mewujudkan apa yang kita inginkan maupun tidak mewujudkan apa yang kita inginkan, tambah itu tersimpan kelembutan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kados dene tiang sepat tentang yugane. Ketika yugane nyuwun gini belum tentu dituruti seperti apa yang dia mau. Endet kalane dituruti, endet kalane mboten. Tapi semuanya niku dituruti kalau mboten nuruti niku semuanya kelantan kasih sayang yang sepat datang juga nih. Ugi enten keterangan tentang kitab Sarah Hikam niki karangane Yai Labib Miftah yang Indonesia nih. Ketika seorang niku ndonga datang Allah Subhanahu wa taala, niku tidak lepas saking keadaan. Benten tapi kali sing kala wau saking benten kali hadis sing kala wau. Ketika seorang niku doa tidak lepas dari 3 keadaan. Yang pertama donga niku cepat-cepat dikabulkan. Kados dungane tiang-tiang sing dianiaya, tiang sing didolimi. Niku dungane cepat terkabul kali Allah. Cepat dikabulkan kali Allah. Enten dungane niku dikabulkan tapi waktunya lama. Kados dungane Nabi Musa dan Nabi Harun untuk kehancuran Firaun. Niku dikabulkan doanya setelah 40 tahun baru dikabulkan. Enten dungane niku mboten dikabulaken. Mboten dikabulaken karena enten pribadine orang niku sing buruk. Panganane haram, kalau setengah hadis niku hadis Arba'in Nawawi, ya Allah bisa dikabulno sedangkan makanane haram, panganane haram, pakaiane haram. Pokok pribadine niku buruk. Bagaimana mungkin orang yang seperti itu doanya dikabulkan? Terus pribadi sing kotor, sering makai pakaian sing haram, sering mengonsumsi sing haram, utawi sering maksiat niku akan menghalangi terkabulnya doa. Tapi yang pribadi ini seorang niku bersih saking dosa, mongko dungane niku bakal mustajab. Kata lagi kisah ngoten kata. Kisah Habib Soleh ketika enten tiyang napa salat istisqa boten dikabul, ngoten nek Habib Soleh dugi donga langsung kabul. Gara-gara dijawab oleh beliau nggih karena niku jarang lambe dosa. Enten teng kitab Tambul Mutarib niku enten dawuhipun Syekh Ali Al-Khawas. Enten dawuh supados ya apa carane donga kita niki mandi. Enten tips supaya donga kita niki mandi. Enten dawuhe Ali Al-Khawas, man arada alla yurada lahu du'aun falyakun ala qadamil malaikah alaihi wassalatu wassalam fi adamil isyan. Barang siapa seorang itu menginginkan doanya itu tidak ditolak, maka hendaknya dia menduduki apa-apa yang ditempati oleh malaikat di dalam urusan tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah pengen donga kita nih mboten ditolak, monggo tempatilah tempat-tempat malaikat di dalam urusan tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mboten bermaksiat, monggo mboten bakal ditolak donga kita.
Enten malih dawuhipun sinten Syekh Abu Najih. Syekh Abu Najih niku nate ngendikan lo annal mu'mina lam ya'si rabbahu azza wajal, jikalau seorang mukmin itu tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, lakana idza aqsama 'ala Allah taala, sungguh tatkala dia bersumpah atas nama Allah, ayuzila lahul jabal la jabahu. Kemudian dia sungguh ketika dia itu bersumpah atas nama Allah untuk menggeser gunung, niscaya Allah akan mengijabahi. Latihan itu bermaksiat tentang Allah, latihan itu bersumpah atas nama Allah, gunung geser, bakalan geser nih. Niku enten napa salah tunggalipun kisah. Enten salah tunggalipun kisah Syekh Ibrahim bin Adham. Syekh Ibrahim bin Adham niki dikisahkan kali Syekh Khalid Ar-Rafi'i. Wonten nang kitab Tambil Mutarim. Nanti salah tunggalipun medal Syekh Ibrahim bin Adham niku lenggah teng ngandhap bayang-bayang Ka'bah. Lenggah teng bayang-bayang Ka'bah, matur niku enten tiyang dugi. Dan tiyang dugi tanglet dateng Ibrahim bin Adham. Ya Aba Ishaq, ma alamatul mustaqim. Hei Abi Ishaq, tondo-tondone wong istiqomah iku apa? Dijawab kali sinten? Kali Ibrahim bin Adham niki, alamatuhu lau au ma ila jabalin Abi Kubais anzil an makanika la azalahum ta'ala lahu. Ciri-cirine wong istiqomah iku jika dia berisyarat menunjuk nang gunung Abi Kubais iki, temekan nang gunung Abi Kubais. Cirine wong istiqomah iku lak dhek iku nunjuk nang gunung Abi Kubais. Hei Abi Kubais, pindah geser. Mongko niscaya Allah akan mengijabahi doa itu. Nah, Khalid Ar-Rafi'i ini ketika mengisahkan niki, beliau ngendikan, tatkala Ibrahim bin Adham iku jawab koyo ngono, gunung Abi Kubais itu geser. Gunung Abi Kubais itu geser. Akhirnya kaget nih Ibrahim bin Adham, lho kok geser. Akhirnya isyarah malih. Gunung Abi Kubais, aku gak bermaksud untuk ngongkon awakmu. Aku mek jawab pertanyaane wong iki. Lha saking bersih Ibrahim bin Adham, saking mandine Ibrahim bin Adham, jawab pertanyaan. Cine wong istiqomah iku apa? Cine wong istiqomah iku lak dhek iku sumpah atas nama Allah, Abi Kubais geser, monggo Allah akan ngijabahi. Jawab ngoten geser temen nih, Abi Kubais niki. Kaget lho, kok geser teman. Aku gak ngomong awakmu, aku mek jawab iki. Mandek. Kok paham maka mandek. Saged jenengan kok saya. Ngoten niku nate malih kisah Ibrahim bin Adham juga niki digesahkan kalih Syekh Al-A'mas. Beliau ketika Ibrahim bin Adham niki lenggah wonten tempat sing dhuwur, bangunan sing dhuwur lah. Motor ngecor napa latang bangunan sing dhuwur, lenggah-lenggahan santai-santai menikmati udara. Motor niku enten tiyang ceblok, teng bangunan sing tinggi niku enten tiyang ceblok. Motor ndonga niki Ibrahim bin Adham. Allahumma amsikhu fil hawa hatta ya'tiya man yunqidhuhu minal halak. Ya Allah, jenengan cegah tiyang niku ngawang teng udara. Sampai dugi tiyang sing nulung tiyang niku dari kebinasaan. Akhirnya saya Ibrahim bin Adham donga terus nganten tiyang sing ceblok niku akhirnya ngawang temen teng udara. Boten sida ceblok. Saking mandine dongane Ibrahim bin Adham niki. Sehingga ngoten niku kata tiyang dugi nyelametaken tiyang sing ceblok niki. Akhirnya selamat lah. Niku saking mandine dungane Ibrahim bin Adham. Gara-gara mboten nate maksiat. Ya lah pengen dungane maksiat ya dungane maksiat. Lah dungane mboten dungane napa? Dungane mandi mpun maksiat, dibersihi saking perkawis-perkawis ingkang haram. Saya lahir lah maupun batin. Ngoten lah niku tips supados donga niku mandi. Ya mandi. Kesimpulannya ya ketika nggak ada hajat napa mawon niku pun mengadukan datang menungso, sumpahi mengadu datang menungso niku sudah disadari penuh bahwa ini hanyalah wasilah. Hakikatnya saya minta bantuan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun menggantungkan harapan kita teng menungso, belum tentu tiang sing kita gantungkan harapan kita. Wis lah aku ndek kanca, aku ndek keluarga, aku ndek sembarang kalir, jadi pasti nulung aku. Belum tentu mereka sing kita gantungkan harapan kita kepada dirinya, belum tentu mereka itu peduli kepada kita. Sumpami mereka niku peduli, belum tentu mereka itu
punya kemampuan untuk mewujudkan kepedulian mereka. Wah, aku sini peduli. Kados kita teng mriki lah. Kita kan saling peduli satu sama lain. Wong sakno kanca kan duwe pengen nulung, tapi apa? Sama-sama, Bro. Akhirnya nggih saged menampakkan kepedulian itu. Terus sing saged estu-estu peduli lan saged nyata dalam kepedulian niku nama pangeran. Terus kerenten niku kita ada menjalin hubungan baik dengan Allah pun malah mendurhakai buat malah maksiat. Pokok intinya Allah niku satu-satunya aset lah. Kada kita jagi aset niku. Kita jalin hubungan baik buat ngantos kita maksiati ngoten-ngoten lah. Berusaha semaksimal mungkin dan mungkin mawon kita saged menghindari dan kemaksiatan dan saged sumindih dana pangeran. Amin amin Allahumma amin. Saking kula cekal semanten kata kedutune nyuwun hakim pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.